DXKD, Dipolo, DXKP Pagadian, DXXX, Zamboanga City, RPN Radio Ronda. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa gunyan, eksaktong alas 12 nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabus. Abaan ng lanit sa kublit kan na sobrang init kan sa tuyang kamugtakan kan panahon. Makakaibahan tang mahatud kan sa tuyang mga bareta sa Pagkaudto an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado teknikal yaon si Kuya Tony Aguilar ang Chief Technician, si Aldrin Orlanda ang sa tuyang Information Officer. Duman sa transmitter yaon si Cha Buena Obra asin man si Jimmy Guanzon. Ako man po ang sa indong makakaibahan sa pagatud kan mga bareta, ini po si GLORIA Prestado BONGAIS. Ngunyan headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Suspect na tricycle driver na tulak kan ipinagpapangalad na droga digdi sa syudad kan Iriga. Pigpipreparar na ang kasong ipaplanchar kan Iriga City PNP. Naga City Price Coordinating Council iniluwas na ang resolusyon para man sa price ceiling kan karning orig duman sa syudad. 12,000 na Sinovac vaccine maabot ngunyan na aldaw sa Bicol. 6,000 na frontliner kabali sa inisyal na alokasyon na pinaglalauman na mababakunahan sa aga. Validation kan road clearing operation 2.0 kan mga LGU sa Camarines Sur. Sanggatos porsyento ng tapos na. DILG Bicol ipapaapod ang mga mayor asin man ang punong barangay kun ibabalik sa dati ang kamugtakan kan sa indang mga tinampo. Camarines Sur nanginginot sa may pinakahalangkaw na kaso kan COVID-19 sa Bicol. DepEd Bicol inako na nagbabaan kalidad kan edukasyon sa distance learning. Abuton sa 2 milyon na nag-aadal dai nakapag-enroll. Preso sa COVID suspect nagdulag sa isolation facility. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. 487,000 na AstraZeneca vaccines maabot naman ngunyan. Health worker na maawat magpabakuna nagdadakol.
lalaki na natudukan kan Sinovac sa Hong Kong gadan. Asymptomatic na pasyente pwedeng magpabakuna. Duwang simanang summer break pinagbawi kan DepEd. DepEd may 4 na milyon na kaso kan COVID-19. 4 na bulong dai nag-obra sa COVID-19 patients. Sinipa na Philippine envoy nagpatabang sa korte. Pilipinas mapadaraliwat nin domestic workers sa United Arab Emirates. Proponidong nagpupugol sa PhilHealth contribution hike, pasado na, sabi man ni Senador Go. Yan po ang nagkakapirasan na sa mga headlines kan sa tuyang mga Bareta sa Pagkaudto. Ngunyan sa detalyes tulos kita kan sa tuyang mga Bareta. Pigpipreparar na ang kasong nakatalaan man na iplanchar sa sospek. Kasong pagbalgar kan Akta Republika 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang sospek ini pinagbistong si William Sabala Idilima, 49 anyos, may agom tricycle driver, residente kan Zona 3 sa Barangay San Jose, digdi sa syudad kan Iriga. Positibong nagduhol sa pusher buyer ang suspect kan sarong pakete na may laog nin pinagdududahan na shabu. Karibay man kan sarong pidaso nin 500 na buy-bust money na ginamit kan mga autoridad na naging kausa kan pagkakatuklo kan sinambitan ng suspect. Mantang sangon yan ang sinambitan ng naarestar kanakaaging aldaw inian padagos naman na naghahapihap nin malipot matagas na rehas sa karsel kan Iriga City Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, padagos naman ang pinagigibong pagmonitor kan City Abator sa salud kan mga urig sa barangay sa syudad kan Naga kan uurog na duman sa ground zero kan African Swine Fever. Ang mga urig ini pinagpasairarom sa eksaminasyon hali sa mga dugo kan mga ini tangani man na masyerto na mayong anuman na helang o virus. Sigun ki Dr. Junios Ilad Jr., City Veterinary Officer, sinabi ka ini na ang pinakamayor na obheto ka ini tanganing masyerto na dagos naman na mawara ang helang sa sinambitan ng syudad. Huring nagkaigwanin ASF ang syudad kan Naga kanakalihis pang bulanin Oktobre taon 2020. Asin Mayo naman na suminunod pa tagaring dagos nang magbalik sa dating pag-ninegosyo kan orig sa syudad ni Naga asin man sa probinsya kan Camarines Sur. Sinabi pa ni Ilad din huli sa arog kaining kamugtakan sa ngunyan, lalong naglangkaw man ang bilang kan mga nabubunong orig sa abator na konsain abuton na sa 170 uroal daw. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga Bareta, pigpaluwas naman kan Naga City Price Coordinating Council ang dokumento kan resolusyon para man sa price ceiling kan karning orig sa mga merkado publiko sa syudad kan Naga. Ini ang resolusyon numerado Series of 2021 na nakabase man sa Article 2 kan Republic Act numerado 7394 o Consumer Act of the Philippines. Ang resolusyon na ini nakatalaan man na ipublikar sa mga
local newspapers sa syudad bilang legal na proseso kinsing aldaw antes man na ipautob. Sigun kay City Councilor Jose Ju Perez, Chairman kan Consumer Welfare na konseho, sinabi ka ini na nakasurat sa dokumentong ini ang magiging sistema sa implementasyon kan price ceiling na dapat anom o aram man kan publiko. Ang presyo kan karning orig dapat dai na maglampas sa 300 pesos ang kada kilo sigun pa sa sinambitan ng resolusyon. Sa isentang aldaw ang price ceiling asin man kung may extension depende pa man sa magiging rekomendasyon kan Department of Agriculture asin man kan NCPC o kan Naga City Price Coordinating Council, sabi pa man ni Perez. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan pagatud kan mga bareta, paabutan tanin maray na udto ang mga masusugid niya tong paraan tabay. Sa Facebook Live kan RPN DCKI, paabutan ko nin maray na udto si Jerry Bongais, taga sa Indaw ini si Pinsan. Siringman ang sa kuyang tugang duman sa Pasig City si Venus Prestado Bongais Salba. Siringman ang sa iyang agum duman sa Mandaluyong City si Vincent Albay Salba. Asin ki Madam Monica Pereke, maray na aga sa imo dyan, Madam, sa Limassol, Cyprus, alaga digdi sa Samuya, udto na. Ngunyan sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, pigkumpermar ka na Department of Health DOH Bicol na ngunyan na aldaw maabot na 12,000 na Sinovac vaccine hali sa China. Sigun sa DOH, inian na duganganin huli ta paghali sa dating bilang na 11,700, inian ginibo ng 12,000. Sigun pa sa informasyon, kasubagong alas 10 nin pagkaaga, ang paghali pasiringon sa DOH facilities asin man masagibo mo na nin media conference. And connection pa man kaini alas 11 subuot nin pagkaaga kasubago ang pagbiyahe man kan Sinovac vaccine pasiringon digdi sa pasilidad kan probinsya kan Camarines Sur. Piglinaw kan ahensya na iinuton mo ng babakunahan ang mga frontliner na nasa 4 na hospital, kabali na ang BRTTH, Bicol Medical Center, NICC, Doctors Hospital, asin man ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, duman sa Barangay San Pedro sa Banwaan kan Kabusaw, Camarines Sur. Sigun sa sinambitan ng opisina, nasa aldaw nin Biyernes sa aga, Marso 5, sabay-sabay naman na isasagibo ang pagbabakuna sa sinambitan ng mga hospital. Sigun pa sa DOH, 6,000 na mga frontliner ang kabali sa inisyal na alokasyon. Mientras tanto, daiman makapagtaonin kasiguruduhan ang Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol kung maabot o dai ang pundong sa indang pinagahagad para man sa mga partially damaged houses durante kan mga uminaging bagyo kanakaaging taon sa lindong kan Emergency Shelter Assistance o ISA. Sigun kay Mary Giselle Misa, tagapagtaram kan DSWD Bicol, sinabi kaini na nag-request na sindanin pundo para kaini alagad da imaninda masabi kan o kun maaalukaran ini kan Department of Budget and Management o DBM. Aminado kaya si Mesa na may mga uminaging kalamidad kan mga nakaagi man na taon
na dawa nag-request sindanin pundo. Mayo pang ipinagbababa ang DBM para man sa mga partially damaged houses. Kung kaya mayo man sindang na ipapanao sa mga pig-identifikar na mga pamilya. Mientras tantong ipinahayag pa man ni Mesa na buton na sa 10,004 ang benepisyaryo sa Albay asinman sa probinsya kan Catanduanes ang natawanan na sa lindong kan isa para man sa mga totally damaged houses. Kabaing inikan 1,040,000 na alokasyon kung sa intig 10,000 ang pigtao sa lambang benepisyaryo. Piglinaw pa man ni Mesa ang mga reklamo sa mga subuot nagkaharali sa listahan asin daina natawanan pa kan sinambitan ng ayuda. Igwaman kaya subuot nin pigigibong inisyal asin man pinal na validasyon an sa indang assessment team sa mga listahan na pigtao kan LGU tangani man na masyerto na maitatao sa mga kwalipikado an ayuda. May nagkakapiraman kayang nakalista na daima na nakahalat asin nagsadiri na ipairahay an sa indaman na harong. Alagad pigtaonan paman giraray ninda makalis na magluwas sa validation na kwalipikado an mga ini sa lindong kan partially damaged houses. Apwera ka ini nagtao naman subuot sindanin ayuda sa lindong kan AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation urog na sa mga totally damaged na harong. Mantang pigahalat paman an ayuda sa lindong kan isa. Alagad ang mga nataonan nin ayuda sa AICS daiman subuot nangangahulugan na daina makakaresibi pa nin cash assistance sa isa. Iniman subuot ang pigtao sa mga nawaraan nin harong asin nagadanan kan maglamasa an mga kalamidad. Dugang paman kaini ang mga natabangan sa irarom kan Cash for Work program sa mga piling barangay sa kabilugan. Igwana subuot sindang nataonan nin abuton sa 7,441 benepisyaryo kan sinambitan ng programa o kabaing kan 23,067,000 sanggatos na alokasyon. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, tinapos na kan validation team sa pangingenot man kan Department of Interior and Local Government ana pagbalidar sa road clearing operation 2.0 kan mga local government unit digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ini ang ipinahayag ni Attorney Anthony Noida, Regional Director kan DILG digdi sa Bicol. Sigon kin Noida, ang final report is susimiter sa DILG Central Office asin man haros gabos kan LGU puminasar man subuot. Alagad isa sa irarom paman subuot ang mga ini sa evaluation kan Central Office. Mientras tantong pig-angat man ni Noida ang mga lokal na gobyerno na panindugan na at magayon na napunan urog na ang pagbabago sa lalawgon kan sa indaman na mga tinampo na mahiwas asin mayong mga obstructions o nakakaulang. Ipapaapod naman ang mga mayor asin punong barangay pag-igwang nag-report sa sainda umay nahiling paman sa saindang mga obstructions makalis and validation. Patanid ni Noida, madagos-dagos subuot ang saindang monitoring tangani man na masyertong bako sana for compliance and pinagsagibong road clearing operation sa mga local government unit. Sa
detalyes paman giraray kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal na nagdara sa oras na alas 12:19 din pagkaudto. Biglalapag na kan PNP ang sarong 55 anyos na preso na pig-akusaran na refe o paralupig asin man pinagdududahan na may daranin virus matapos magdulag sa COVID-19 quarantine facility sa sarong presohan sa Erosen, Sorsogon kanakaaging pagkaaga. Binisto na nagdulag na preso na si Fernando Ducay Mercader kan barangay Makawayan asin man may kinakatubang na kasong anom na counts nin panlulugos na may relasyon sa Republic Act 7610. Sa report, alas 8:40 nin pagkaaga, kan madiscovery kan roving guard ang pagkawara ni Mercader sa isolation facility kan mga preso na pinagdududahan na may COVID-19 sa ikaduwang iskalon kan establishmento. Sa kataid kan Erosin Municipal Police Station sa poblasyon. Pinagdududahan na mientras tantong si Mercader duminulag mientras man nasa irarom o nasa isolation room asin mayong mahigpit na bantay. Si Mercader asin tulong iba pang preso ibinugtak sa isolation facility matapos nasaro sa sainda. An makaiba o sa kaibahan na preso an nagpositibo sa COVID-19 matapos man ang pinaggibong RT-PCR swab test. Mientras tanto, nanginginot ang Camarinesor sa may pinakahalangkaw na kaso kan COVID-19 digdi sa Riyon kan Bicol, base naman sa datos kan Department of Health DOH Bicol. Kay pinagsagibong pakikipagdialogo kan sinambitan ng ahensya. Pinaglatag kaini ang datos haliman o puon kan mailista ang nakagagadanda helang sa Kabikulan. Hali sa 4,800 Gs na kaso na nailista sa rehiyon, 1,243 ang haliman sa probinsya kan Sorsogon mientras na nagpapandua ang Masbate na pigsundan man kan Sorsogon. En connection kaini nasa 61 man ang kabilugan na bilang kan mga binawianin buhay sa Camarinesor na pigsundan man kan probinsya kan Albay na may 42 na kabilugan kan kaso kan paggagadan nin huliman sa sinambitan ng virus. Mientras tantong piglalauman man kan DOH na malilikayan na ang padagos na paglangkaw kan mga nailistang kaso kan COVID-19 sa pag-abot kan bakuna digdi sa Bicol. Ultimong detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal. Inako kan DepEd Bicol na nagbaba ang kalidad kan sa indang edukasyon sa tahaw man kan COVID-19 pandemic. Ininin hulita mas nadidipisilan subuot ang mga nag-aaradal na makanood sa presenting mode of education. Sigon ki Dr. Gilbert Sadsad, Regional Director kan DepEd Bicol, sinabi kaini na nasa 2 milyon na mga nag-aaradal anday na kapag enroll ngunya na school year 2020 to 2021. Sigon pa kisadsad daiman subuot sinda sigurado
kunan mismong mga nag-aaradal ang nagsisimbag kan sa indang mga module o an mga magurang. And connection pa man kaini nangangapudan na sana an mga paratukdo na kaulayon an mga magurang kan mga estudyante na pabayaan an mga ini sa pagsimbag kan sa indaman na mga pinaggigibo sa module. Mientras tantong masagibo man ang DepEd ninduang simanang academic intervention kung sain itatagaman ninda ang enot na simana sa pagmukna sa kapasidad kan mga paratukdo sa paggibuman kan alternatibong learning design. Ang pinaka-obheto kan sinambitan ng lakdang tanganing dai mawaraan ninganang mag-aradal ang mga estudyante asin tangani man na makasabay sa presenting bagong mode of education. Mientras tantong gagamiton man ang ikaduwang simana sa mental health wellness program asin man capacity building kan mga paratukdo sa paggibo kan mga learning materials na gagamiton para man sa third quarter kan klase sa Marso 22 taon 2021. Pangapudan na sana sa ngunya ni sadsad ang kooperasyon kan mga paratukdo asin man mga magurang para man sa ikakarahay asin ikakauswag kan mga nag-aaradal na mga estudyante. Oras niya to sa gunyan, alas 12:25 nin Pagkaudto. Mabuelta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta pagkalihis na kan mga pagirumdum. Ang programang ini daraman sa Indo ni Acting Punong Barangay Ami Oleya and Family. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ini hatod man ni Honorable Frank Bernaldez, Batu, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddy Bon and Family, London, England, at ng Casa Dinanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa.
Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-opresir nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Bentusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waperina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasok, Kojic Soap, 3-in-1 soap, feminine bar, whitening cream, glutathione lotion, 8-in-1 hair care treatment, men and women perfume, body scrub, asin igwaman in mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 coffee classic and cappuccino, premier organic juice, winner slim juice, life saver juice, supermind juice, Winners C, Spirulina, grape seed extract, L-glutathione, barley powder, asin and sirodia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran an Winners Life and Waperina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1 sa Nicolas, Iriga City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waperina. Hello, I'm Audrey Azoulay, Director General of UNESCO. Every year, on the 13th of February, we celebrate radio, a medium that is 110 years young, a constantly evolving platform for culture, for knowledge, for news, for the voices of the world. Wherever you are, radio is with you. In lockdown, it opens door to the voices of the world, to health information, to education, to the arts. It's a precious tool for the transmission of information, a global common good. I wish you all a very happy World Radio Day. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Salvador, tagalo ako ng taxi driver. Napakahirap po talaga ng buhay ng taxi driver. Minsan naranasan kong pasero ko, gusto kong umihi, hindi ako makahiya, gawa ng may sakay ako. At hindi ko tagal, naramdaman ko na lang na medyo sumasakit ang tagiliran ko. Ginawa ko, bumili ako ng Kidney Care. Ito po, katunayan, gumanda na ang aking pagkarandam. Tuloy-tuloy na po ang aking trabaho. Kaya maraming salamat po sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa indo mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay dahil hawak mo ang kaligtasan ng iba. Dumistansya. Ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat tayong lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Mask, hugas, iwas. Don Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:33 nin Pagkaudto.
Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan sa pagpapadagos kita kan sa tuyang mga bareta. Detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta sa lado nasyonal. Alagad paabutan ko nin maray na udto ang mga masusugid tang paraan tabay. Si Noel Matubis, ang technician duman sa ibong na istasyon. Siringman si Ricky Iker Imbestro. Maabot na niya na aldaw ang 487,200 na bakuna haliman sa AstraZeneca. Ini ang pinag-anunsyo ni Senador Bongo na sinasabing sasabato ninda ini ngunyan ni Presidente Rodrigo Duterte alas 7 nin pagkabanggi duman sa Villamor Air Base. Ang sinambitan ng bakuna hali sa COVAX facility. Magigirumduman na pinaglalauman kan gobyerno ang pag-abot kan abuton sa 500,000 na bakuna kan AstraZeneca vaccine kan Lunes alagad daina dagos nin hulita limitado ang bakuna. Sigon kigo nakaresibi ang Malacanang nin sarong surat na nag-abiso kan pag-abot kan bakuna. Naglalaom man ang senador na daina o na madadagos na ang pag-abot kan bakuna ngunya na aldaw. Mientras tantong nagsayuma man sinda Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez asinman Health Secretary Francisco Duque III na kumpirma ron ang pag-abot kan AstraZeneca vaccine ngunya na Huwebes. Mientras tantong nakakasyerto ang Malacanang na mas halangkaw ang kumpiyansa kan mga namamanuaan na magpabakuna mientras napadagos man ang pag-abot kan bakuna sa nasyon. Sigon kay Presidente o Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar, mas madakol ang health workers na mawot mabakunahan. Nagkakapirama na pribadong hospital naman subuot ang nag-request nin alokasyon kan Sinovac. Mientras tanto, paabutan ko manin na maray na udto si Atinans Lagatik Ibarrientos. Diyan sa Barangay San Antonio sa syudad kan Iriga, nagaantabay man sa Satuya, Sangunyan. Pighagad man sa Department of Health, DOH, sa pamayukan Philippine General Hospital, nindugang na doses kan Sinovac vaccine makalihis na urog pang duminakul ang mga healthcare workers na mawot man magpabakuna. Sinabi ni PGH Director Dr. Gerardo Ligaspe na hali sa 1,000 na doses ipinaglangkaw na ninda sa 2,000 ang sa indang request para sa mas dakul na staff ninda ang mabakunahan. Pinaka-enot na nagpabakuna si Ligaspi sa PGH na pigsundan kan iba man na opisyal kan gobyerno asin mga naka-schedule na health workers na enot man na puminirma. Sa enot na aldaw kan vaccination, nasa 128 medical staff ninda ang nagpabakuna na pigsundan kan 483 kan Martes. Tulos man na suminimbag ang DOH asin man ipinaglangkaw na nin 2,000 na doses ang itataong supply kan Sinovac vaccine sa PGH.
Luminang kauman ang bilang kan health workers hali sa San Lazaro Hospital na maawot na magpabakuna na. Hali man sa inisyal na 150 ang nagpalista, luminangkaw na iningon yan o sa 178. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan sa tuyang mga bareta, pigsabihan kan Department of Health, DOH, ang publiko na maghalat sa magiging resulta kan investigasyon kan mga autoridad duman sa Hong Kong in connection kan pagkagadan kan sarong lalaki duwang aldaw makalihis na matudukan kan COVID-19 vaccine. Ipaman pinagsyerto ang klasikan bakunang pinagtudok sa pasyente kanakalihis na Pebrero 26, sulaminting Sinovac vaccine sana ang pinagagamit ngunyan sa Hong Kong. Sa report nagpasiring na o nagtuyo sulo sa Queen Elizabeth Hospital ang 63 anyos na lalaki na nakamati nin kadipisilan sa paghangos na pag-araman na may bronchitis ang sinambitan ng pasyente. Ginibukan mga staff kan hospital ang gabos alagad lalong naglalaan sa iya mana kamugtakan hasta sa ini ang magadan. Alas 3 nin maumagahon kan Pebrero 28. Sa pag-i-examine sa medical records kan pasyente natudukan siya nin COVID-19 vaccine kanakalihis na Pebrero 26, alagad na i-report sa Department of Health kan Hong Kong. Mientras tanto, sa detalyes paman giraray kita kan iba pang mga bareta. Paabutan tapanin maray na udtuan sa kuya manatugang nagaantabay duman sa Cainta Rizal si Manay Oresa Prestado Bongais Galyarte. Piglinaw kasuudma kan infectious diseases expert Dr. Rontigen sa Solante na pwede ser paman na magpabakuna maging ang mga individual na positibo sa COVID-19. Sinabi ni Solante, pamayukan San Lorenzo Hospital Infectious Diseases na hasta sa mayong si isayman o mayong sintomas o asymptomatic ang pasyente. Pwede pa man siyang mabakunahan. Liwat na pinaglinaw na pwede na magpabakuna ang mga individual na may allergy sa sarong espesipikong bulong
na pinaghalimbawa ang penicillin sa bakuna. Alagad kun mawot na makasyerto tanganing magkumpiyansa sa sadiri, mas marhay pa man na magpakonsulta ang tawong may allergy sa indaman na allergologist para man matawanan nin magkakanigong advice. Para man sa may mga autoimmune na helang arog na sanakan HIV, kaipuhan man na magpakonsulta sa indaman na doktor nin hulita mayo man na datos ang DOST asin man ang DOH mapadapit digdi. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, pinagbawi kan Department of Education, DepEd, ang nainot na proponido na paliputon asin gibuhod ng 2 semana na sana ang summer break o bakasyon kan mga nag-aaradal sa pampublikong eskwelahan ngunya na school year 2020 hasta 2021. Kasunod ini kan wala tuong batikos asin man pag kontra kan nagkakapirang grupo orog na sa mga magurang para tukdo asin man mga nag-aaradal. Sa sarong Viber message, pinagsabi ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio, nakabalikuta na ang shortened summer break sa dakol na option na sa indang pinagkukonsiderar alagad nin huli ta dakol an kontradigdi da inaninda idadagos an proponido. Mientras tanto, abuton man sa 4,000 na kaso kan COVID-19 ang nailista kan Department of Education, DepEd sa indang mga personel asin man mga estudyante. Sinabi ni Education Undersecretary ni Pomosino Malaluan sa sarong pagdangog kan Senate Committee on Basic Education na sinambitan ng bilang 2,830 ang teaching asin man non-teaching personnel ang nagkaigwanin COVID-19. Mientras na 1,638 ang mga learners o mga nag-aadal asin pinakadakol sa Quezon Province kung saan 193 ang DepEd personnel asin man learners ang nagkaigwa nin COVID. Suminunod sa Batangas na 168 ang nailista, Bataan 128, Cebu Province 114, asin man sa Quezon City 104. Sa sinambitan ng pagdangog, sinabi ni Mandatuan o Malaluan na re-recommendar naman kan DepEd na mag-pilot test ni face-to-face classes asin man nakalatag naan sa indama na frameworks o guidelines. Alagad sa huri, si Presidente Rodrigo Paman subuot an ma-desisyon kay ni. An pagdangog ini in connection sa impact kan COVID-19 pandemic sa basic education system kan nasyon. Oras niya to sa gunyan, alas 12:48 na nin pagkaudto. Paabutan tamanin, maray na udto si Manoy Elmer Bailon Alberto na nagwa-watching man sa Satuya sa mga oras na ini.
Si pinsan pala na Jerry Bongais, yaon ngunyan duman sa Subic, Sambales. Maray na udto sa imo dyan. Big question ni dating Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro, ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte na siya ang sipaon sa serbisyo. Sa sarong press statement, sinabi ni Mauro na isasakat niya sa korte ang legalidad kan desisyon kan presidente. Dai subuot nagin patas ang desisyon kontraman sa iya matapos ang investigasyon na pinaggibo kan Department of Foreign Affairs. Sa pinirmahan na desisyon kan presidente pagkahaklas sa iyang serbisyo bawi kan gabos kan sa iyang mga benepisyo pagbabawal na makalaog sa gabos na opisina kan gobyerno asin man pagbawi kan sa iyang eligibility ana ipinagpataw na padusa sa dating ambasador. Itinutok man ni Mauro na sarong unbiased judgment ang ipinagpataw sa iya kan presidente na subuot dapat nag-agi ini sa tamang proseso arog na sanakan ombudsman kung sain isasangat ang kaso sa korte asin iniman ang madesisyon kung siya dapat na maghaloy pa sa iyang serbisyo. Dain nakatabang sa paumay kan pasyente na tinamaan kan COVID-19 ang apat na bulong na pigpurbaran sa Solidarity Trial for Therapeutic na pig-organisar kan World Health Organization. Sigon ki Dr. Jaime Montoya, Executive Director kan Philippine Council for Health Research and Development, kabalian Pilipinas sa Solidarity Trial for Therapeutic, kung sain naggamit nin mga dati ng bulong na aprobado alagad pwedeng gamiton para man sa COVID-19. Kabali subuot sa mga bulong ana Remdesivir, Lopinavir, Ritonavir na para man sa mga may HIV, para sa hepatitis asin man hydroxychloroquine para man sa malaria. Sabi ni Montoya, nagluwas sa datos kan WHO hali sa mandain-lain na nasyon kabali na ang Pilipinas na bakong magayon at naging resulta o bakong o daima nagtao nin protection kontra sa COVID-19 ang sinambitan ng mga bulong. Kung kaya ngunyan na subuot pinaghihiling kanho ang iba pang arog ka na monoclonal antibodies asin man maging mga anti-inflammatory agents. Aprobado na kan Senate on Health and Demography ang proponidong ley na
temporaryo menting pagpapauntok sa nakatalaan na paglangkaw kan bulanan na kontribusyon kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sigon ki Senador Bongo, chairman kan committee, nakandakalis na ipinasar ang universal healthcare. Mayo man na nakatagamang maabot ang paglalangkaw kan kontribusyon kan PhilHealth asin man masisertong bastanting pundo para man sa healthcare kan kada miyembro kaini. Kung kaya sa ngunyan dapat sana na ipag-oktaba mo na ana pagluwas o paglalangkaw kan kontribusyon orog na ngunyan na maraot ana kondisyon kan ekonomiya nin huliman sa krisis. Ang premium contribution rate kan PhilHealth na 3% kan monthly basic salary kana direct contributor sa taon 2020 nakatalaan na ilangkaw sa 3.5% ngunya na 2021 base naman sa mandato kan Republic Act numerado 11228 asin kan UHC Act. Ang mandatory contributions malangkaw taon-taon hasta taon 2025 hasta sa ini magin 5% na kana monthly income. Pig-aprobaran man kan committee ang proponidong mataunin autorisasyon sa presidente na suspenderon ang anuman na increase sa premium contribution sa panahon na nasa o kana national o public health emergencies ang nasyon. Maipapasarman ang report kan Health Committee tanganing ang proponido ini mapag-urulayan sa plenaryo. Big insister man nigo na uyon ang presidente na ipag-oktaba asin temporaryomenting ang paglangkaw sa premium rates kan PhilHealth mientras na kinakaatubang paman ang pandemya kan nasyon. Ultimong detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta sa lado nasyonal. Alagad paabutan kunin maray na udtuan na mga masusugid tang paraantabay. Si Juliet Reyes Nigado, si Lia Joy Muwan, Efren Camila, ang sa kuyang pinsan si Manay Gina Orozco Bongais Thompson na yaon man sa ibang nasyon, si Maki Silvestre, ang parehas kami kan profesyon, yaon ini dyan sa Banwaan kan Bula Camarines Sur, si Kuya Maki. Siring man ang sa kuyang pinsan na yaon sa yaon sa Amerika, si Lara Ferl Frestado Clabillas. Liwat na mapadaranin mga domestic workers ang Pilipinas sa United Arab Emirates. Makalihis man ang 7 taon na negosasyon na nagresulta
sa pag-aprobar sa bagong labor agreement kan duwang nasyon. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bilio III na mapuon ang deployment sa Marso niya na Marso 1 kung sain sanggatos mil na household service workers na ang nagahalat na makapagpuon kan sa indang mga trabaho. Sinabi man ni Philippine Delegation Head Undersecretary Claro Arellano, ang deployment ini sasakupon ng unyan kan Unified Employment Contract na iyong tatawanan ni na protection ang mga trabahador na Pilipino kontra sa mga mapang-abusong among. Sa irarom kan UEC, an Employer Foreign Recruitment Agency, asin man an Philippine Recruitment Agency, an maninimbag oras man na may maraot na mangyari sa Pinoy workers. Kabali man sa mga karapatan kan mga domestic workers ang tama man na oras na pagturog, bayad sa sarong aldaw na day off, dai kakaputan kan employer ang sa indama na passport, paggamit kan mobile phones asin iba pang komunikasyon gadget, pagbukas nin bank account sa irarom kan sa indama na pangaran kan DH, para man sa indang sweldo asin pagtugot na makapagluto ang DH kan sa diriman nindang pagkakan. Sa ladong ini na pagbabago, ini ang pagtugot na na-convert ang kaput na tourist visit visa kan saro na trabahador na Pinoy sa working visa. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuya man na pagbabareta sa Bareta sa Pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Huwebes, pizza 4 kan bulan nin Marso taon 2021. Nakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio, ang chief technician si Kuya Tony Aguilar. Ang sa tuya man na information officer si Aldrin Orlanda. Duman sa satuyang transmitter paghali kitsa buena obra si Felix Lagrimas asin man si Jimmy Guanzon. Pabutan ko manin maray na udto ang sa kuyang pamangkin si Nika Nimo asin man si Ipi na nagaantabay makusog na marhay ang sa indang radyo dyan sa tindahan sa Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Yaon man si Sprite. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa paghatod kan mga bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan ang mga masurunod pang programa digdi sa nayan sa RPN DCKI 1332 sa Berikan kan sa indong mga radyo. Ana pinaka-enot nagserbisyo na din 52 na taon digdi sa syudad kan Iriga asin man
sa Rinconada area.